analysis deuh kha si law a toi deuh in ka van chim lai. Aa palhnak um maw? Aa palh ahcun zei ruang ah dah ai palh? A zei zawn te ah dah ai palh timi te ti. Sile NATO cu zei ruang ah dah a dir timi. NATO cu 1949 ah hmasa an rak thawk te. A bik cu anti community te kha si ko. Atu Russia le Eastern Bloc pawl ding kha sinin i vennak ding ca sorry an rak thawkmi kha si ko. I cu hnu in a van ra i NATO he a pian in mah lio kha Warsaw Pact ti a chuakmi vei pawl kha Russia Eastern Bloc pawl kha an van si. I natein zei in dah NATO hi biatak tein Zeiti kha chilun le lun kan ti lai mu. A van si ti ka ruah ahcun an ral a van ṭha deuh. Macun kanmah Yaska in cun ti an cal a van cang deuh, an hngal deuh, an ning hngal deuh van ti ko usalaw. Ve in si atu i Soviet Union ti the collapse of Soviet Union. Soviet Union hi Soviet kanmah kan ngakchia lio kan cawn Soviet tamada naingan kan rak ti ma. Mah i a pio kuai hnu khin NATO hi biatak tein expansion hi a van tuah. A bik in 90 hrawng ah khan tu German reunification ti Germany East le West ti a rak um i mah German reunification an tuah lio ah khan Germany hi NATO member ah kan ser ve lai ti an rak biaceihnak an rak tuah. Mah lio ah khan atu Siapum zong nih a van chim Gorbachev te Gorbachev tamata rak si lio si Russia lio kha. I mah lio kha biatak tein discussion an rak tuah i atu Russia nih argue tuah pengmi Putin zong nih argue tuah pengmi cu not one inch timi a si. Not one inch cu zum khat te zong amah cu Germany cu NATO member kan luhter ko lai nain mah dih hnu in cun zum khat te zong East lei hi te nichuah lei kap Russia lei kap ram pawl sinah hin NATO hi expand kan tuah lai lo timi kha an kan ti timi kha Russia lei nih argue an tuahmi si. Natin West lei nih argue an tuahmi cu mi hi oral promise lawng si. Agreement a si lo an ti. I ma cu zei he dio dah a hman deuh timi kan thei lo. Natein Russia nih argue an tuah pengmi cu atu ni mah hin lung ah zum khat zong kupi zum khat zong kan i thawn ti lai lo timi an kan ti bu in ti si. Mah di kan Europe kha collapse ah sorry Russia Soviet Union kha collapse a ban si. Eastern Europe te pawl atu Hungary te pawl Czech Slovakia te pawl Czech Republic te pawl macun Poland te pawl mah kham NATO member kha an van lut thluahmah. A hramthawk i Warsaw Pact tangah a ummi an si i Russia lei kap khi hei tuak ve ko u law na hawikom tiah nai ruat vemi kha na ral ti na ruatmi sinah khan ai vai kom. A lung a fak ngai men lai. I khakha anmah i political feeling ka ti mu. Political feeling an neimi a rak ngan tuk lai. Macun NATO hi ning a hal ngainak pakhat cu atu Yugoslavia ka si. Yugoslavia ram a tuahtomi khi. NATO le ram a ṭanhmi nih cun Yugoslavia cu fair war si, NATO ai khi intervention a tuahmi a hmaan ko timi hi argue an tuah ko. Cun natein amah Yugoslavia ram ram sari ai ṭhen ti. Atu Croatia te pawl, Serbia te pawl, Montenegro te pawl, Bosnia and Herzegovina te pawl, macun Macedonia te pawl. Mi khi a bik in Croatia na kal ahcun NATO si khi NATO khi a ṭhat tang lawng te an ceih lai. Natin Serbia na kal ahcun NATO cu an huat. Atu tiang ah khin Serbia i Zagreb ah khin Zagreb khua khi ka va phan ve i NATO nih bomb an rak thlaknak ka chung bak ah khualai bak ah mu inn bak khi taikhan bak khi bomb an thlaknak khi mah taning bak in an chia. NATO an huatnak khi khi an langhter. NATO cungah an lungfahnak khi. I zeiti cang cun Tito Yugoslavia ram Yugoslavia le atu India khi non-alliance movement ti mah lio kha cu Eastern Bloc le Western Bloc timi fak tuk in aa pian hmuh ti political political le military aa pian hmuh a rak um lio an rak an rak i zuamcawh lio ah kannih cu aho le hmanh kan ṭang lai lo tiah a rak hruaimi hna hi India le Yugoslavia an si. Mah le cu Yugoslavia hruaitu cu Tito a rak si. Tito chan ah hin Tito hi amah hi socialist si. Socialist communist he ai neih deuh na tein Annih nih cun keimah cu vei ding hnga Stalin socialist ka si lo timi kha va tak tein a rak au peng ve si ve. I mah lio chan ah khan Titu cu zeitluk in dah NATO le West pawl nih an rak pha. Laksawng zong hi tam taktak an rak pek. Cun Russia lei zong nih laksawng tam taktak a karlak ah ding kha power holder rak si te. Titu a van thi i Titu a thi 90 80 late 80 te 90 hrawng ah Yugoslavia ram cu ram sri ah a van i ṭhen dih. A van i ṭhen hnu ah mah a ṭhennak ding atu siapum zong nih a van chimmi Kosovo te pawl mu tu tiang ah semi independent country kan ti lai ma nain ram cheu nih independent in recognize an tuah lo ram cheu nih independent NATO nih tu tiang NATO ding ha ralkap zong Kosovo chia rih ko hna ro dak ti. Mah vialte ṭhennak le vialte kuinak vialte a chuahpimi khi kap khalei cun kan chim ahcun NATO khi NATO i a tuahtonak si ti khin kan kap khalei mu ruah khawh si. I matluk expansion ka tuah lai lo not one inch a rak ti bu in atu Croatia cu NATO membership si cang. Te Croatia a part of Yugoslavia a chakmi. Atu Croatia siloin atu Hungary te pawl NATO member an rak si dih. Mah ti in Russia ram lila i sorry Soviet ramri lak i independent a lami Georgia hna kha NATO membership te pawl hna kha a van tim. 2004 ah biatak tein NATO membership an rak sok. Russia nih a thinghung bak ve i 2008 ah khan Georgia kha a ding kha invasion an ti ti ve ni NATO lei kap nih invasion an ti. Natein Russia nih cun Georgia i separatist pawl kha a kapui ka pek hna. Georgia i aggression kha ka vei ti ka si. Mah ka zong cu atu Georgia i Gori timi khua tiang khi Russia ralkap an rak phan. I Gori khua zong cu Gori khua cu Stalin a chuahnak khua a si. Joseph Stalin a chuahnak khua a si. Mah Gori khua i zong ah khin atu Russia nih meithal i bom le vei te pawl an thlaknak te pawl zeitin hmape pawl kha tutiang khi an chia ko bak ko zong cu ka va phan ve ka va phan kho ve. I khatakhan a rak si. I Russia atu Ukraine piatana zong hi atu na van chim khi ding na history background history cu tampi van um. Natin Russia aggression a van i thawknak hi NATO membership hi biatak tein Ukraine nih 2004 in biatak tein an aupi hnu ah Russia aggression hi a rak chuakmi si tin ka ruah. I Russia lei kap ka ruat ahcun okay mah hlan vialte expansion nan tuah lai lo timi hnu ah cu NATO a dir hnu cu Russia kha ral ti a hmuh ruangah cu ko cu mu. Kap khale cu a hram a rak i thawknak cu. Ra ka ral ti a ka hmuhmi ka inn pa lila bak nih ka inn ka hram bak ah a meithal a van chia lai, a kuan a lezen a van chia lai, a motor a van chia lai, a nuclear pawl a van chia ding kha Russia lei i lungah amah nih a si kho lo timi ruang i aggression a si timi hi tu lolo si tu lio i Ukraine Russia siseh a hlan lio i a cang ciami Georgia le Russia siseh mu Crimea te pawl siseh i mah ruang hin a si ti lio hin keimah lei cun Russia lei feeling lei khan ti ke chim duh nak si. Natin NATO nih cun zei an argument cu tu na chim NATO lei US lei a tangmi NATO lei cu NATO lei nih a chimmi paoh a hmaan ti ruah khawh zong cu kan tam ngai ve kan tam ṭheo tam ve. Natin a kal ah chung karlak ah thil dik thlir in ti van thlet taktak ahcun aw ka lei cu an mawh ve lo hei ta tinak hi tampi khi a rak um. Te cu van langhter ka duh ve. Se mah khakha se tu tuzan caan ah se atu na van chim bantukin khan van awareness bantukin van kan tuah piak kho to law ti ka van duhmi cu mah te kha si. Atu ah kan Chin ram ah khattalei khattalei CB lei ṭanhmi, CC lei ṭanhmi ti bantuk kan um i CB lei a ṭanhmi nih cun CB lei in chimmi bak lawng kha a hmaan ah an ruah ve le CC lei ṭanhmi nih cun CC lei lawng kha a hmaan ah khan ruah a si. Cu bantukin vawleicung dirhmun zong hi kan van zoh tikah NATO a ṭanhmi nih khan cun US le NATO ṭanhmi nih khan cun anmah kha a dik cia khan chiah kha a si ve hoi le mu. Mah kha si i Hi hi zawn ah hin siapum nangmah zong nih zeitindah na hmuh ve? Russia zong hi a mawh lo na ti ve maw? NATO zong hi meme a va cheh ti lo hnga ding ti khi a va cheh ṭhanmi hi mah hihi a phung a si ko a si lo na ti dah? Hi zawn te hi tlawmpal te comment van tuah ding in kan van sawm chih ve. Zeipaoh kha kei ka hmuh ning ah khan cun intermediary ka ti tawn lengmang i ti thil kha aa cawh lengmang. Nainganyi si zong ah zeipaoh si zong ah khan thil kha a vun i cawh lengmang cu mu. Hi hi thengtheng hi ti khan vun i tlaihnak kha cu a va fek lai na khan a karlak ah thil te kha um lengmang ti bia khi mu. Aa cawh hna ka ti lai cu hi hi cause siseh la hihi effect siseh la a karlak te ah khan aa peh tawnmi te khi mu causal relationship ti pawl kha an um dih i tu na a chim bantuk cun na chim bantuk cun i tahchunhnak ah a dangdang ram pawl khi tamara pawl khi Russia pawl he pehtlaihnak a that lio ah khan cun Russia zong cu dai tein an um ko cu mu. Khi ka lei i ya tiah cun nau naingan lei ah aa peh cang lai ti bantuk va si ah khan cun cun a thokka hrimhrim in khan a piang bak in rak tuah cangmi kha si. Atu i NATO Pact le Warsaw Pact timi kha rak um cangmi kha si. Warsaw Pact tu cu a thi ṭhan kan ti lai cu Russia nih hruaimi mu. I hiti khin si i tahchunhnak ah an kal tak dih an kal tak dih amah lawng in a ramri hna i cucaah cun nihin ah hin a thiam mi nih khin five dimension ti khin an rak tuah lengmang tawn an chim tawn ah hin five dimension timi cu geopolitical dimension NATO nih hitin a kulh dih a kulh dih si ahcun zeitindah hmailei a ka can te lai timi maw a geopolitical hrimhrim kha a cawlcanghnak kha aa ralring cang. Mah khakha Russia ca a him ti lo toinak in si selaw cun ideological dimension ti si. Russia ah khan cun democracy an timi khi a democracy theng lo cu duh le Putin zong kha set in tamra tuan ko lai. Natein EU membership si a duh i NATO membership si a duhmi cu democracy, rule of law, human dignity ti bantuk kha respect a tuah lai ti bak kha si cu mu. Mah bak kha an ram ah sipuazi zong ah ti bantuk kha si tikah mah ideological value pawl zong kha aa dang tuk lai. Cucaah cun NATO hna ah an lut ahcun ideological value zong aa dang cang lai ti bantuk pawl. Ma cun security, security dimension, military zong in siseh, cun hyper no cyber cyber space zong in siseh maw Russia kha a thi cian cang lai cu maw. Mah tikah cun amah zong cu a vun i zuam ve. Cun economic dimension ti tikah atu hna cu Ukraine hna Crimea hi a va lak tikah khan hohmanh nih invest an tuah duh ti lo. Hi cun atu i human human tu hi cu a va hnok deuh i cucaah cun a fiangmi cu atu i a chimmi zong kha aa tel dih, zei paoh kha aa tel dih. Cun hika cu Russia cu communist communist phueh tiah ti cangmi khan si cu mu. Hika lei nih le democracy phueh kan si ti kha si cang i idea hrimhrim kha atu i na chimmi hmasa i kan chimmi mun nih cun tapin sui thi cu mi oppressor ti mi hremtu an ti. Kawl nih cun tapin sui thi cu bayin an ti bantuk khan CB lei nih cun cucu mi ṭhalo an ti lai. Khika lei nih cun a chimmi ṭha tuk ti kha si cang ko lai. Ideology bak kha aa ṭhen cang tikah khan cun hi cu a chingkong an ngah poah ah khan cu a chingkong ning te khan an tui thluahmah ko lai tiah khan vun pe ning la ti. A vun dong khang ma ka thei lo. Thil dik thil hmaan kan timi hi mah le dirhmun cio in hin a rak hmaan cio peng le te. Si.